Мин аатым Болтунов Касьян. Николай Никитович Кальтаев аатынан Тааҕын орто оскуолатын иккис кылааһын үөрэнээччитэбин. Иван Гоголев «Саһыл сыһыы» Бу кыра алааска аалыма уу чуумпу, бочуоттаах харабыл кэлиитэ дьиппиэрил уонна бэл күөлүгэй ылыата судургу, байыаннай бирикээс кэлиитэ иһиллэр. Хатан тымныы, хабыр хапсыы, саһыл сыһыы, саһыл сыһыы. Бу эргэ балаҕан, бу тиэргэн иһигэр Букатын сытаммат солуута суох күлсүү, бырыырбыт муннуктан Янсло честь биэрэр, бааһырбыт саллаат хаан чалбахтан үнүөхтүүр, уордаах хаһыы, дьулаан быһыы, саһыл сыһыы, саһыл сыһыы. Билигин даҕаны билиммэт этилэр. Билгинник сыманна ытыалыыр өстөөҕүн, Былбыт сүрэхпит уордаахтык тэбиилэ. Бу саһыл сыһыы кыргыстын өлүүтүн андыгырдыы дуолаһыйдын. Саһыл сыһыы, саһыл сыһыы.